Laos Prime Minister Sooneksé Sifadon has expressed the country's continued effort for the Belt and Road Initiative. Sifadon made the remarks in an interview on Saturday when attending the 20th China-ASEAN Expo in Nanning, capital of South China's Guangxi-Zhuang Autonomous Region. The Prime Minister said the two countries' cooperation in infrastructure is producing practical results. He hailed the China-Laos Railway for promoting cooperation between China, Laos, and other ASEAN countries, creating jobs and enhancing personnel exchanges. ณ ปัจจุบันนี้ในวันที่13 เมษายน 2023ได้เลยที่จะเกิดเกี่ยวกับพิษสำหรับโดยสารกลางประเทศรถไฟนะครับเป็นการเสียว่าการท่องเที่ยวระหว่างที่อาเซียนในประเทศจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะในปีท่องเที่ยวล่าสุดก็ถึงในปี2024นี้จะมีนักท่องเที่ยวจากที่ไปเที่ยวอาเซียนแล้วก็นักท่องเที่ยวอาเซียนไปเที่ยวที่โดยผ่านโครงการทางรถไฟ